Sime ngeenyawo zethu siyezwini likaNkulunkulu futhi bazalwane. uNkulunkulu uphinde wasenzela umusa nakuleli ithuba. Phakathi kwethu khona uPreacher Pen, ngiyacela shaye kakhulu izandla zethu. Simamukele ngenhloko enkulu eseza ngaphambili egameni likaJesu Kristu. Thank you Jesus. Uhlele esihlalweni sobukhosi, uyabusa njengenkosi kuze kube phakade. Isihlalo sakho uNkulunkulu sisekeliwe uthando nokulungisa, wazisile umthetho wakho ezulwini, umbuso wakho uyabusa phezu kwayo yonke imibuso khona ebusuku. uNkulunkulu wethu ongcwele, sizoqala nawe unyaka omusha. uNkulunkulu wethu ongcwele, sizophakamisa igama lakho njengokuhlabelela kukaMiriyami. uNkulunkulu wethu olungileyo, ubadlulisile abantwana bakwa-Israyeli olwandleni olubomvu. Ithi iBhayibheli wahlabelela wathi, hlabelelani kuJehova ngoba yena uphakeme kakhulu. Athi hashi nenkweliyalo, athi uphonsile olwandle. Siyabonga Moya ongcwele ebusuku, siyabonga sithandwa somphefumulo wethu, siyathoba, siyabingelela isihlalo sobukhosi sonke, the host of heaven, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Hallelujah. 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 We are just about to cross over in 28 minutes. Ngizomfundisi kaMajoletho, amen wenu uyasolisa. Sengimuzwa kanjalo noma abantu abaphambili abezwa kanjalo. Suke sesingezwa kahle. Hallelujah. Oh hallelujah. Ngiyabonga, ngicela sifunde uMark chapter 4 verse 35, 37 and 39. Ngiyacabanga ukuthi sekufundiwe the very same scripture. But ngifuna sisiphinde. Mark chapter 4 verse 35, 37 and 39. Mark chapter 4 verse number 30. 30, 35, 37 and 39. Okufundeka kanje: ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo, asiwele siye ngaphesheya. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. Verse number 38, kepha yena wayengasemuva emkhunjini. 39. Yes. Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, thula uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Ithi iBhayibheli, I think they've spoken much about the scripture because we are left with only 26 minutes to cross over. Ithi iBhayibheli uJesu unikeza umyalelo, is a command. Let us cross over to the other side. But in the command sithola uJesu mesefikile emkhunjini, yena ubethe asiwelele to the other side, useyalala. Asiqale futhi, uthi let us cross over to the other side. There is something eyenzakalayo if there is an instruction of the word of God kumuntu kaNkulunkulu. Kuba khona into esibiza an attack from an enemy. Ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke athi nge asiwelele to the other side if ayikho into ezokwenzeka on the other side. Uthi asiwelele to the other side bese walala. But sibona in verses 38 la bese kuchazwa khona ukuthi ulele, but kwavuka isiphepho, there was a storm eyavuka after he said let us cross over to the other side. I'm sure there are things that happened because uMark wayewuyena muntu, one of the authors, so ethi mayibhala abhala sheshise. He was one of the people that was not descriptive umebhala incwadi in the Bible. So umebhala, I think the worst things that happened in between uJesu waze walala because umkhumbi ubuhamba ungamile, because we see that let us cross over to the other side ngoba sinasikhathi. Ithi iBhayibheli uje uNkulunkulu ewelisa abantu bakwaIsrayeli olwandle olubomvu. There was a time on let's leave olwandle olubovu. That is about chapter 3 to 14 in Exodus. But there's Joshua chapter 3. Lapho uJesu uNkulunkulu mina sekhethe uJoshua ukuthi ayowelisa abantu. There were people who were chosen to carry an ark. Uyabawelisa olwandle, and it's called the River Jordan. There was the pending presence of God. The pending presence of God, it means there was a face-to-face presence because they were carrying an ark. What you are, the ark that you are carrying is umkhumbi, an ark. Umphongolo, thank you. Umphongolo enubambile usubanjwa noma ubani. In the olden times, ama-Levites, abantu abebevumelekile ukuthi babambe umphongolo. Ithi iBhayibheli bawubamba umphongolo and they went. Mabefika at the River Jordan, there was an instruction to Joshua. Because uNkulunkulu uma khona into azoyenza, he gives an instruction and let umzalwane do something about an instruction. And when an instruction has been given, an attack comes from an enemy. Ithi iBhayibheli wathi uma ngabe senibekile inyawo zenu osebeni, azovuleka amanzi, seniyawela olwandle. Ithi uma ngabe senibekile ubazalwane, wathi uma nifika eJordane, in the River Jordan, mani manifika nifike nibeke inyawo zenu osebeni. Siyakhumbula ukuthi there was a time where God gave an instruction. Wathi uma efika uMoses awakhomba amanzi ngenduku wayeyiphethe, but this time it was a different instruction. Wathi uma nifika nibeke inyawo, ongekho akaliwelanga iJordani. Wathi uma nifika emfuleni waseJordan, in the River Jordan, uma nifika nifike nibeke inyawo sebeni at the shore, wathi nifike niyibeke kanje, bese uNkulunkulu, he performs a miracle from heaven. But imagine if bebangasibekanga inyawo sebeni, kodwa kwasho ukuthi bayithathe instruction bethwele umphongolo, bebangahambi nje nomphongolo, bebehamba nepresence kaNkulunkulu, bebehamba noNkulunkulu. Uma befika kwasho ukuthi umphongolo ubanjwe ngabantu abaright, bafike babeka unyawo sebeni, lwavuleka ulwandle, babengakhoselekho setha pha, ngoba usufikile wazobeka unyawo asiwelele ngaphesheya usenakho saya. Ithi iBhayibheli babeka unyawo, lwavuleka ulwandle, bazibona bephakathi bengakholwa. Ingathi uNkulunkulu ikhona into azoyenza ngempilo yakho ngeke uyikholwe. Come 2026, we are crossing over. I am here to speak under the anointing of my father. I am here to speak upon your life under the anointing of my father. There is something God is doing about your life. Wathi ungakhumbuli okudala kwenzekile, wathi bhekani khapha, wathi bhekani elakhaphasa, bhekani, wathi bhekani sengenza okusha. Wathi uyavula indlela ehlane, imifula awukhwathule yeselekhoshe. Ikhona uNkulunkulu into azoyenza ngempilo yakho, ngoba ufikile osebeni, ufikile osebeni, ngoba ufikile osebeni. Ukufika kwakho zikhona izinto ey'funekayo. Kufana nomuntu onganyathelanga, ufikile osebeni. I'm here to declare, I'm here to declare, asinasi isikhathi. I am here to declare upon your life, you are not crossing over, you are crossing over with no carry over. You are crossing over with no carrying over. You are not carrying over with diseases, you are not carrying over with poverty, you are not carrying over with hardship, you are not carrying over with struggle, you are not carrying over with the root of evil, you are not carrying over with the hardship of the enemy. Oh, siyahamba. Siwela kodwa siwela with no carrying off. Asibambi lutho wesitha, sibambe izethembiso, sidlule naso. Oshelana ngoba izethembiso zakhe kuye singuyebo, singu-amen. Athi uJehova umalusi wami, angiyakuswela. Awu, athi uyangihola emadleleni aluhlaza. Ngibona abantu bedekelwa itafula, bathi uyadeka itafula ebukhoneni. Lalela, akatheki itafula izitha zingekho. Asikwazi sithi ungabi khona. Come 2026 isitha siyobe sikhona, kodwa siyoba ufakazi wokuqala sithi ngimbonile uNkulunkulu ulapha phasi ilakhasathalakhos. You are not carrying over izinto ezimbi. If you are at the site of disappointment, come on, let's cross over to appointment. If you are at the site of struggle, come on, let's cross over to a right time. If you are carrying over, if usesikhathini manje sidumazayo, come on, let's cross over to ethembeni elikuJesu. Let's cross over to the other side. Khona uJesu. The Bible speaks, uJesu walala. Akalalanga kusho ukuthi melele akekho. USathane ulinda kube ngathi uJesu ulele. Hayi, ngoba simbona, simbonile. Besingeke sicwile. The boat was not going to swam or to be swamped by waters with Jesus. But because abantu abebehamba naye ibona babethukile, abebengamazi umuntu abahamba naye. But we are crossing over with the Jesus osiholelayo emadlelweni aluhlaza. Uthi uma sibona amadlelo aluhlaza, sihamba isodwa, sihamba noJesu. We are carrying over prosperity, we are carrying over success, we are carrying over employment, we are carrying over business opportunities, we are carrying over hope. Eshathanikasa elababo setenekos. Shaya izandla zethu kakhulu, bazalwane, egameni likaJesu. Oh.